Sini Choilam constituency ni andaro Podonogor Place 1 number ward sing dino jagao kaisa soba khaika Tibra Motha Greater Tibraland awareness program o program o bishes khaine sini TWF ni breirogo manjakha o jagao sing dini saiman kha sini Tibra Motha o oroni jara CPM BJP khaitonai borok tini 8 family by 8 families borok 26 voters tini Tibra Motha borok join khaika tai buskang dino oro kisuta tai BJP rok tongmani abo borok join khainai sing khor mano bormagi sing tini borok no Tibra Motha tai bubagra ne ngine o thangsani jawab phaiman bagine borok no lamsogo tai oron bori rok sing tini kok salaika borok bo buskang na salo bubagra ne je kuno program je kuno sini dofani jawab borok bo o jaga changori khawe ongkhonai ne ang asa khayo bormagi boroi malai belai khan tongtoka karon sini ektano sini bubagra sara sini o dofana tai kebo mutangbaya te kebo phiogi manya sing tamo jesepani BJP khaidi jesepani Congress khaidi CPM khaidi sing kebo phiogia sing national party borok o jaga phayo ekta vote bank ni bagai je singno tiprasani vote langine sing borok no singno thoknani abo sara tai kuno protishuti thoknan protishuti sara tai kuno kori national party rongi boni bagai sing tini belai khan kha songjak sing borok no khabai belai khana sini hamjang ma sing borok no lamsoko je slogan lai Tibra Motha tini final CPM BJP jagare final sing borok no lamsoko tini CPM BJP jagare final Tibra Motha sing tini borok no lamsoko bagra ayuk lokthong bagra long live bagra ayuk lokthong